ХӀунда болу вай? ХӀунда атеист вай болу? ХӀунда динаш вай болу? ХӀунда динаш болу? ХӀунда болу? Болу-кх бакъ долу, цӀена долу дин вай кӀезиг дуьйцу дела. Вай вовшахкхетча Дела ца хьехаво дела. Вай вовшахкхетча Дела ца хьехаво вай, вай тӀаккха шайтӀан дезарг хьахаво, вай нах хьехор бу, гӀийбат дийр ду, бухӀтан дийр ду, вай мотт ирдат лелор ду. ТӀаккха вай мажлис, вовшахкхетта мажлисехь хьагӀнаш даг чу а оьлла, вовшах сингаттамаш а баьлла, вовшах цхьа а теша а ца теша, чам баьлла хьийзахур бу. Шайга мотт вовшах хир ву, тӀаккха шайга и деш хир ву, шайга и де, массо а вовшах хир ву. Вовшахкхетча метте хьахавал, Дела хьахавал ахь, пайхамар хьахавал ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан дийцал ахь, азкараш дийцал ахь, Ӏибадат дийцал ахь, тӀаккха хьан дегнаш паргӀатдойр ду вай. ТӀаккха и вай лелош долу гергарло Делан дуьхьа хир ду. Хьан бусалба волуш волчу ваханчу хенахь, и волчу ваханчу Дела хьехош, хьан синтем хуьлий дагана, шолгӀа а ваха лаьа хьуна и волчу, и хьан кхайкха а лаьа хьуна. Иштта ма хилла, цундела ма ду пхи ламаз маьждигехь хӀунда деш ду, бусалба нах вовшах гур болуш, церан холшар, церан хьал дойзар долуш церан.